Azul. Bonjour, ṣbaḥ lxir fell-awen. Akka tettwalim, ass-akini sbeɛdeɣ-d. Sbeɛdeɣ-d, rziɣ-d am d tama n barrage, akka tettwalim. Donc, kkreɣ-d zik, ḥemmleɣ ad kkreɣ zik, ad lḥuɣ, ur ttdiranjiɣ ara lɣaci, ur yi-ttdiranjin ara. Donc, ass-agi nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer kan akka, lbarrage Taksebt, ɣer wanda tewweḍ temsalt-is, abarrage yettrajun ageffur akked d ideflawen di tama n Ǧerǧer, bac ad yeččar, axaṭer akka tettwalim dakini, ixuṣ cwiya, ixuṣ deg waman, lbarrage. Akka tettwalim, même taddart taqdimt i yellan dakini tettbin-d, imi xuṣṣen waman. Xuṣṣen waman, tettbin-d tqendart, akka tettwalim, taqendart seddaw tqendart. Tettbin-d tqendart, ha. Tiqendart n zik yellan anda ttɛeddayent tkeryas zik, lǧiha-yagi n Taxuxt, tura tettbin-d tellement xuṣṣen waman. Voilà, c'est vraiment incroyable, hein, aseggas-akini xuṣ, teqqur ddeɛwa. Ncallah ad d-ifk Rebbi ageffur, ad d-ifk adfel, anda tamurt ad teǧǧuǧeg, ad d-yuɣal akkit kullec akken ilaq, ad tqeɛɛed, ad d-yili lɣella. Voilà, donc rziɣ ṣṣbeḥ akini, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kan akka kra n ttṣawer. En même temps, ad nehder, ma tebɣam, ass-akini uɣeɣ-d taswiɛt ad d-nawi la revue de presse ɣef terbaɛt n la JSK, anda akken qqaren, iḍelli tban ssaḥa, ass-akini compétition heddren bac la JSK imahat ad d-taɣ lekwaɣeḍ umenṭag n Lmuludya, imi qqaren Friwi. Ah, ça fait couler des salives, d lɛali-t, yiwen umyurar lɛali, imahat ad t-id-tawi la JSK. Donc, d waki i d-wwin pour la JSK. Wwin diɣen un entretien d Yarican, imi ara uɣaleɣ ad wen-id-awiɣ fell-as d acu i d-yenna akkit, un entretien akked uɣmis Compétition. Voilà, ma d tura ad nwet ad nɛeddi, bon, ad wen-id kan akka ttṣawer akini. Attention. Ata axxam aqdim dakini. Ah. D axxam aqdim. Iban-d d acu la qualité n l'image cwiya kan. Voilà, win ara d-iwalin le live akini. Voilà, ruḥeɣ-d ass-akini, deg-s ay d-iwet ubeḥri. Ay d-iwet ciṭuḥ ubeḥri, en même temps, donc, ruḥeɣ-d, nniɣ-as ad d-awiɣ ttṣawer akini. Tazemmurt, kecmeɣ-d ar dakini, ad wen-id-sekneɣ azemmur. Ur yeǧhid ara mliḥ. Ur d-yewwi ara iman-is mliḥ, d amecṭuḥ. D amecṭuḥ akk ya, axaṭer ur yeswi ara aman, mazal. Seg ar décembre, ncallah, ad yečč mliḥ, ad d-iffeɣ bien. Voilà. Sagi d-kkiɣ, azemmur, lɣella, tella ad tili lɣella, llan imekwan yerɣan, tamayin ar d asawen n Larebɛa n At Yiraten, mi d akini ça va. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ i tṣebḥit akini, wen-iniɣ timlilit yid-wen akka ciṭuḥ, ad d-nawi la revue de presse, imi ara uɣaleɣ s axxam. La revue de presse, voilà. Le barrage de Taksebt. Voilà. Voilà. Ẓriɣ tbeddel la couleur n takini. Ẓriɣ acu ɣef akka. Ah, akka d tazeggaɣt takini. Ilaq normal. Voilà, normal akka. Ssineɣ ara les fonctionnalités akini, donc anti d-nessexdem ass-akini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ruḥeɣ ad lḥuɣ ciṭuḥ f uḍar deg ubrid, balak ayma d Lwad Ɛisi, umbeɛd ad awḍeɣ s axxam, ad wen-d-fkeɣ la revue de presse. Tanemmirt-nwen, ar tufat.